Mpaka lero okwiya ndiye nkhani. Ndipo wena anayamba kale kukambirana kuti apeze njira zomchotsera Chakwera mboma kuti ankasolola ndalama za Malawi aja ku State House ku Reserve Bank abwererenso mbomamo akapitirize ntchitoyo. Ena ine ndesinchoka ndipo wonse okonda kudya zaulere. Wonse okonda kudya zaulere akonzekere kupitiriza kundimva Kuwawa mpaka 23. Ndipo ngati kukwiyako kukhale kukwiya kwa wenawo ngakhale kwa achibale wanga mupitirira kukwiya chifukwa zimenezo sitikuvomera.